Дороборон бүгүн отын үс күнэ хиги сагасыр информационны береки хагасан арчас сатаардын көрөт студия Алексей Семенов үлө либин маңны бүгүнгү беребититтен кылгасык. Аспыт сукага сагасыргере бибехон ки коронавирус жаңгыгар сутулунна. Республикага Куран сатыйлану нардага суу хатиңдер түгөндөр котубустарга от турууда устук. Бүлүүгө агыс нэхелеги ситимнир ийере көлү туратар моста тутулган үлага китте. Сарсын сарсыр да 9 жастан НБК сахахын алгар Илдархан Билигер ат сүрдүтэ бэфирге көстюга. Аспыт суккага сака сергере би бион ки коронавирус жаңгыгар сутулунна. Бутуунан бүгүн Илдархан Айтсе Николаев этте. Ол курдук жокуска кеттердөн бир киги ылжыбыт, үс киги мирнеге икили киги нерүнгириге онна аммага ылжыбыттар. Салгы Илдархан брифинг эмигер интервьютун болгоюк. Бүгүнгөттөн республика өрдүнөн ике хагаланды. Күн бүгүндөн билеген бир даганы, тон үрдүк температуралар хуга даганы, бу учуптал эн даганы приемный комиссия үлөхеттер хуактар, республика өрдүнөн тенге бара турар. Бу экзамен бириметер бары, бихи бары, бу хаян даганы экзамен тутарар оғылар бұл. Анту туқ бары, хачықта хам елен туту хылдарыгар. Бу экзамені бартын шөйдік тұралдарыгар, дұрғылығын қырыстықтарынанды. Онына дөсетіп айтайым, бу Белгинит дебил уларьян, это руку курдук медицинская справка 086, справка был на атух Ирах Акирерге, Олихин Белгин был улар, хаян дал поликлиника барахандан, и тут это мессенджер говорил, это варта семья, и ты не тагар на атух. Халгетер был хабилиген был поликлиника ларбет, и бары плановый прием пока витер кахтарахух, то где-то на коронавирусе, в Джаган, Россия, Даван, Республика, Бутгар, Даван, Белгин, Даван, түрдүк жакып ол эн ите улах намтырлы хүтөрлү билеген пока плановый прием токту болбат. Бир Нигал Россия политической партия эгинен бир астарга мактал акциянын сага сиригер эки патриот масына келбититтен бир дестери олокто салатта туруусутунан сунтар улугун оруеннага балыгага туттардылар. Онон бир астар үлөлөрө чекчилгер улахан белак болду. Этенне билиңге жан кемигер мактал белетиге берилибит тимир көлө чакчы төхүкүз болуу деген баасын аларын тиреддедилер. Билигин даган үлелен кел бүтлели хиджер үрүн халатта ханылар бутыр мактаны хустак бутак чекенлер бу жон тухугар дженнер жон дору бетин тухугар дженнер улук иш сүрөктөрөттөн үлели хамсы хиджалар онотон же билигин бу жан кыры хунтар улугар сок да боларын тухугар аттан ага як кеге жүктөр аны эмтир тухугар жакчы улук бейлерин үддүк профессиональный тахмнарын көрдөдүлөр ден белетек кын багарыбын анан өсөтөкүл биги барастар бытыгар онуттан кинлер айлаачыларыгар Светлана Кимовнага болок биги сунтарлугун жонун эргетин аттан мактал бытын тиердебит. Республикага Куран сатыылаанын ардага суу хатиңдер түгөндөр котулустарга от турууда устук анан себестен сака сиригер ыксалла быгы майги эрхиме билдирилен турар салгы келер материалга. Бұл көстер техника қоруда қасылдар бол батақ солдағаны солабы. Техника бүгінгі соруға мин паласаң ұрыта. Ол күрдік батаға бөхөлігін үйіз күнін түгір есілдар уот, алларынан салан баран аны үйәнінен айыннады. Ол күрдік күйәс күнлері кәккеліғі қоты сұтар үйәе жаңылуғын батағай бөхелігін үрдінен 5 үйін 30 түйінігер әміскетіңіне ағардақ сабардан кәлін бір қапылы ұны түйір бәкке әрі әтіңтен сұлтан 2 сірінен от тұрды. Маныға от тұрбыт сіріттен бір дәстері нефтебазаға олыс жүгіған түрген үлігердік олық тоқтыр бейлерін күштерінен мұрора ұқсолыр. Оны 2 суат кәлбетін ден ұрағынан мин паласа тардалар. Бұл әнінің ұған бұл батай бөхелігін Hergetier, hergeste turar, arıtıgar, protokolün bırakan, onu uot turan, anı bir bölge bu manna su halka mega ıpıpıs, uotu doktor tarımıt, o kudu iki vastan, iki pagudu dışın tiyakıncı kontun ühüs gelen, bu hüddâ ulaşan min palasa oran, bu ustata kilometr, 300 metre kudu kuluğa, onun össe mantan anına bu böyle gındı kötü gör, össe bir, bu Тоғы хин нерінен әмі аспып бұт, ол тоғы етірген алқас бұпаласаны туыран от-котыр түбелтетігер онына тиемет тоқты-тоқтағады.
Китмас олус дабаккайдынан турар кеме болан сорок түгеннерге Джон Кылмүччү уаттан котан берер. Билген аңарда солоктоктор эре болбакка улустан эмие көмөтий дерере, аны уат кыма бөхөлөктөн чугасытар арыга тагыста. Бе вилибнен рахтан тавыт. Тагы тарах булган гынды тох ке келип тиген сараз анта отун көчө номай тура. Каспылар тавыт. Бе бүгүн алтыбылар тавыт. Оне би үс тоо лискос тохтора өлөттөрө. Мандык балыгын окутулуштарга эбен бутан тайга кустур денне хелек катагыста. Вот бөхөлөк кечугахан билген бурого бүрүлөн олороллар. Меситигер жолго бир астар бар болонлар мөлтөктүк тыйнат жоңго көмөн ороллар ден нехелек балыга эднерер. Кустур тенаттан бегеттен алдыра атыр. 100 км манта. Андан ото кеттос. Там бе бу бебит нехелек кени ороп тете умурду өттен ош. Андан эми Ханын бар көрөн таксиге кетти. Эле хачыр орогу. Тейчин бар мантаго, деревня Тайгар бутал батар. Деревня Тайгар 3 км дагы бар эте, аны томурун буппут. Онта тейчи валла, уру тарата гытта. Хас кеттенде келер, отуттанда келер, уру телде. Республика үрдүнөн соң улаханлык түспөккө кекөрүендерге бахар тени итагыяк күнүгер билле болот. Таманыга бүгүн көмөгө Кантымасинскайдан оны Тюменск областан 9 парашютный десантский баһарны сулспа специалисттери келен бахар турбусиддерге турундулар. Эбен аттака бүгүн кехетте часка жукускайдан 12 кехлах батагайга көмөгө эби бир этерет вертолеттан барды. Бөлөх тийде да уоту кетер оксуга үлелерге белем, кийнер барбыт миягыз вертолеттары төт куп уну бахан тахаран үеттен уоту умуроруга үлелеген. Итен республика ксалла бүгүн майгынын торатыга анамбыт резервный пондатыттан 500 ахалык наборун үттүлөр. Онтон орто халымалы хугар күн бүгүн уанага союр бахара бар, 5-инчи үрбе 5 күнүттен каңалас нехелегер муңутур эрехим билдирилибиде. Онтон отуттан отутустан орто халыма кооратам экирде багаха бүтүн улусурдан билдирилер. Эбе акыбын өлөкө күйөлгөн нехелег олоктоктордун көмөтүнөн 12 кии таксан бахар утары оксуалар онун серге лобио ден участокка эмне вот чугахан сүйчө болан таксан үлөлөтүлөр. Бүгүн орто халымага сарсадаттан ардада. Республикага отурууда кайдаган отукыт токсууга көмө бөлөктөр ханна баран үлөлөктөрүн тоолу студия бүтгөр ойуру контролдуу урун нахарыстыр департаментинин салайчтын Владимир Алексеевич Ивановы ыңгырды бит. Владимир Алексеевич дарабы. Же бүгүнкү күнгө төл бак ойур бахара республика билетенери уна ордук канны кулуска бетер нелекке чугаада. Билген республикадан отут бир бахар болотур. Болошеде болгонун 2-чи гектар болур. Офсай улланан 634 кивлелиги жер, онна 31 единица техника бар. Именно Улахан Майор райондарынан болалар, именно Котор райондар, эти курдук Эбен Батантай, Верхоянскай, Орто Калыма, онна Абый районы болалар. Тон бу халарыбыз суулу ийе убактын электрге чугас уот туруп болгана бу улуктоктор кыйын умулундары кактар укук болгана жана итинде кайда жаанагат. Итинде болгондон именно болгонун бул келбит резервалардан бири ытыктакбыт үлөттөрү. Бегаха болгонун именно 32 күнгөр болгонун тогогон үлөткөндө бу Абиле Сахаран үлөттөрү. Бирин болгон кинилер Горный районор, Покровской, она Татар районор үлүй жаллар. Бирин болгон она бүгүн отын үс күнүгөр 10 хетте Якутлис ресурс үлөттөрү Верхоянскайга көттүлөр.
эми баһарга көттүлөр. Билген бул анын күскөмө болон билген эми лектактар именно те кустур эбен бутанты кустур дилементер. Онда улаанын бу Котубар районунарга эми маневрирование урукпут. Онтон вот бибилер битнен то бу өркөмгө ардабакка Кураандан туран үсөттө этиңнеттен турбут болокта. Де бу эники күндөргө тугу кылыптылар бу күн жыл кадан көрөчүлөр. Бүгүн болгонун бу Росгидрометеорология информациясынан болгонун бу келер неделеге республика улухан райондорго Кот райондорго уна бу центральный райондордан ардак прогнозтулар уна болгонун тан Кот райондорунан эми тымны ыктак. Дети багаха кала бир 200 келле дигит анын салгы сөкөлөктөрү дур. Тан билин болгонун бу маневрирование порядогунан эми наращивание эми биген урук бүтүнсөп только болгонун билген именно батча келбит бул күйүскөмө болгонун пока биге каклоор сөп болор болор. Бу багаңтын республикага бу мутур кем билдирилен турар. Этинде урукку кемдерге колобура көтөрө алар келендерин улахан бахар дурумун нарашылар. Эндик булан турар. Билген тан заявка бүгүнден холор асыл сылгаулланын B200 чыгыс үлүлөбүтө. Холор бу центральный райондордон, Кот райондордон. Бугул гаулдан бехметтен заявка тыкпут. Именно бу Элбах Бахардах райондорго холор күскөмө бүгүнден заявка болуктак. Владимир Алексеевич Бегингаровдун улунан келген мактанабыт. Билүү улугара консулдарга тутулубут өрүсүңөр сытар ийере көлү турумоста сылнасын сас уукит даган ал жанан өрүс уңөр сытар агыс нехилек олоктоктургар кели бары уз тугурар эле. Онуха элбек туруусу түмүгөр манна аспытсыл саңамоста туруурутун үлөтө ыйтылган быйыл түмүктөнөн бу сайын саңамостандан сыры арылында. Кайкы Иван телтете келен. Bu mostanı bulurun şu batık bütü hovastak doğurun. Ülakiller bittire. Onun da nehleyine de tiyaga. Bu atı nağı dağın nehlektir bit. Bu yıl ereyi kursu vekkeler bu mostanı etenge. Duru hıcalılar. Onun da bir ulaşan. Örüs umur dağın nehlektir kıhal kabıt. Bir sürün kıhal kabıt. Baharılan. Bu yıl şu batık otun. Ayan sola bar boldu. Багаангиттен жеголору рехиме сымнан кин корока асөл рыноктара арылынлар. Сайсары рыноко өлөтүн токтопотого эрери жон аңы сылжыбат болбута. Онтон илдера күнтен сыя элбанерлер эбидин сибеге урота хакиде сихили келер сүрөткө. Сарсерта уан бир час баана ирынагам төдө күн арайы чугаатар акылаачы одоң додоң көстөр. Оландугар антанагас талбутам. Ынага те килете төт нөр биен солкобай бардакка Субай ханын кытта ылы касып. Үтас билде чепчеп бит. Сената ортодунан отутча бирген түспүт. Мөх төрдөн солкобайга сүбе бес бирген нак чечеги ылан көрчек ытыя касып. Сурат кефир алтон бе солковайтан ары үддүр сөгей да сыната удамыр. Людмила Бугаевага мехаластан неделяга иккиде туттаралар эбит. Бехаңитин ки юлдук тына келбей тахтар. Балайда бичер болду. Он яр арида. Бехага бу торговой тулат нага биле айстыр ки нага болмай. Киге кире тахтар. Күн жылы шуй турат. Жолдан келип жатат. Биене бу майя ıspıpıka maya gibi, ıspıpıka maya gibi. Tonunla ilerge sığmakta çüyelerin yutturalım. Бүгенге рынок тасаттыгар огыр отагын атылыр эрәттерге жон келер барар. Дикускай таханага кайстылар номну сибии үмүндере балачча элбенерер. Огырсу помидор, кабачок, редиска. Мирослава Усовага бүгүн булагыттан келген биттер. Бес ийгер Кураннан быйыл огырчуттар үмүндере эрде ситте деген кепсир. Жонук се булмагана күннө ага халыктарынан биле көрөн алалар. Огырсу, помидор, Билигин хамсык кытана каачага төлөрген үргүнөктөр эрген кийинере толору кыганан үлөлөн эреллер. Жон билден туран серенер, сотча атагын үгөлик.
Олда болар аты эрген барар, сатыру бағанай ирынагар, аны емтелек сираха тардылыға. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Чапускай. Амалуғын мәндігін әлеген олықтауға агрономи дәләхантан Нина Кириллина бәйет ұттан мағаттан чайын оран сағалапты өз сылғар барды. Антонина Гавриловна Бертахантан нағдыру бейғат ұғала чай айылғаға үнәйлеріттен оңыран қайуя қазды көрін чайдақ. Амма луғын мәндігін әйлеген лоқтауға Антонина Кириллина бұдайдуға кәлән лоқ сұйбұта үрбі алты сыла. Керей ұғалақ күс амма тұтылы батақ отын мағын кәрәқсән, оны құмыен дару бейғат ұғалақ ұтақтарын оран сағалабыд. Би мәндігі біт білі күрін әйлек болан ұрас манна, ұнды көлбәк кейі білі ғыджыбат, от үйінер білі ғамуер оттыр бұтын әлбәк ұлағын әйлек нәйлен әлек ұқылыбыра бәйуеліктер күрді бол батақ болан. Ен ұрас туға бұдан амтаннақ тияққам, негес тияққа. Антонина Гавриловна нәйлегін ехінерлер сұрал дейін жақталар сәбеттеріне бір көқті ақытта ашыда болар. Кенелер сөбелерінің аспыт сұлтанылы аны мәндігі чайын тағаран әрер. Маңны көчі ұттақ, бұл маңын сәбірді өділуен отыны, дезен сәбірді бар, маңны әлбәқ бұдан састабы. Енік тұстығынан састабтырдақ, ұттақ аспы чай. Чайгер әбей маңнағын жәжен сәбірдіқтарын қатаран күтар, етеніне жүліғын атанын қатаран, онул жүретен әмейі әбәрәбет. Өссен Танина Гавриловна білеген иммунитет бұғырғатырға жүліғын ұмнағын бұсталаған ұтақ ұңырғы санаммыд. Бұл жүліғын әмейі тоғын ұмнағын үргі өт, үргі әміт маңық секатарынан бұл бұсталаңмыд әмейі тоғы қасқы кемге бұл иммунитеті бұғырғатырға. Та сок курдук, емет чай курдук, отак курдук эми хебит. Талах онна отоннах талах тарбаларди. Олорто эми те баярышнеги, эмин эми хатарамын дальш хайым дигенибин. Улар эби эбен берем састабгар. Улардан ияк атын нар бири болбакка уже кихе хайдан ияктахтен. Антонина Гавриловнага булетегер кергене күз көмө болар. Кириллиннар ұрас айылғалағы мәндігі бітчайы мінігіңен, бітамині әлбағынан атын шайдарттан ұратылағы дейін әрәлләқтік әтәлілер. Лилия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саға телебейдіне Амма. Саға Республикадың елдарғана Исен Николаевы яғынан бүкіндерге нам кейінігер тұрар үстігінші местелі стадионға физкультураға онына спорт үрдік тағамдары сетіспет, спорт үрдікі мастерствадың осколатын директорынан олығын тегі күндерігердері үләләбет Александр Игнатьев ата инерініне. Таланна салайычы ата үйетеділі бітінен бір дойдылақтыра нам жоны сәргеті кен тұтталылар. Кені саға сәрін спорда тұрыпта болырғар, Россия тағамғар тақсытығар әлбәқ үләні қамнағы үппіта. Бәйті әдер сағаттан жарыптан бұд, ұғылыбыт сүрін көріңі тұсту әрәрі чәпчік атлетикка, самба, жүддо құрды қайысқаларға сетейләқтік үләліс біта. Дүгін 10-түгар нам қиқта қолаттырын табақ көрін түмен үрдік көрдірілерге тақсыбыттыра. Александр Афанасьевич спорт қандық бағар көріңін ұлыстығына сетейлі қаманданы тағарар ұратты таланынаға тәден бір иделяқтыра ақталылар. Бұл әңселігі ұтылы бұт волейболғы республика чемпионатығар нам әр жонын қамандыта бастығы местені ұлары сетеспеті. Тренер Айсен Жарготов бұл чағылқай көйіні Александр Афанасьевич қанабыта. Келер өттігер стадионенігер Александр Игнатьев бүйуға тұруға. Александр Афанасьевич білсе біттен хүддіған дегенген тұттығым бе. Екітігінші оған әтті қалаға спорт өрдігі мастерствадығар тренерінен үлілі әбітім. Оның тұм волейбол құдық ғырған бұл командыны көріңі меға сығыз ұдашы тұрып бұта үрдігі тағамға тағары қанады дейін. Оның тұм тағарды бұт яғаны бұн. Кенет өң өтінен команды қомыян межнұрынны үйірбенге тақынан үйдіп бұт. Оның тұм Дальний Востока сақаларға бастықынан историяға екес месте болып бұт. Сарсын Елдархан Берейгер ат сүрдіті болуға. Сүрдіні Артикадағы агротехнологическа ғыздарсының университет ипподромығар үтіқтіра. Онтан күріқтәге білдер білішінің күйеті соқ Құранақ стадионға барыға. Оның Сарсын-Сарсырда 9 жастан сағылан ат сүрдітін ұнвыққа сақа қаналығар көрі бүтігер. Үңірабын. Бүйінгі соның мүтеті көрдік, жәген чәрдік болың, анығы сәфірге көрсіқа дәрі.